Berdasarkan informasi yang sudah ada dalam video, faktor apa yang dapat berperan penting terhadap penurunan partisipasi angkatan kerja laki-laki secara umum pada periode tersebut? Jawaban dari soal dan aplikasi adalah kelompok yang mengalami penurunan paling drastis adalah laki-laki berusia di atas 55 tahun dan disebabkan oleh alasan-alasan berikut. Soal dan aplikasi. Apakah para pekerja berikut besar kemungkinan menjadi pengangguran jangka pendek atau jangka panjang? A. Pekerja konstruksi yang diberhentikan akibat cuaca buruk. B. Pekerja pabrik yang kehilangan pekerjaannya di pabrik yang terletak di wilayah terpencil. C. Pengemudi bus yang diberhentikan akibat persaingan dengan kereta api. D. Juru masak yang kehilangan pekerjaannya ketika sebuah restoran baru dibuka di seberang jalan. E. Tukang las ahli dengan pendidikan formal rendah yang kehilangan pekerjaannya karena perusahaan memasang mesin las otomatis.